Ada main tadi mah udah sananya. Untung segitu tadi. Itu mah dari tadi tuh. Ada jeung eta itu kan kayak tempat tadinya kan begitu kan. Nah, segitu. Tadi yang mana kan? Iya. Pembidaran tuh itu namanya. Dan kilo mah. Enggak bukan rubuhkan kan tadi tuh tuh. Mana? Kapan itu? Kapan samahan paku, Mang? Hah? Samahan paku karuan. Mak, Samahan paku. aku benci kowe. Baik. Ya lah, kata nyala eta ngerti mah. Sama dia kali itu. Kan jadi nyumpul tuh lupa. Murah kilo. Oh, sekilo lah eta. Eta tuh. Bola. Tarik benang. Wah. Nah, ayo kita terus kan. Terus. Ayo tak apa-apa, Iham. Cara gampang mah ya. Main kain puna. Barang-barang euy kompak di bawah. Ayo. A few moments later. Sebenarnya rupa kan ya, emang gua sebenarnya rupa kan? Lain di dalamnya sebenarnya warna gitu kan? Ada Terus mah barudak, merang ke hari itu, merang. Enggak penting atuh dia anu maca ya. Pentingnya. Maka tinggal dia nama.